kianon. Na barjolo si Pangiron nami to hamuna asawet damang mazolo musik mula-mula hodamang mazo asang giat marmula gay marmula horas sam salu na tarluwi ma di anak do parmain nami. Dapoton amang para musik nami. Dibek ko amang godang mulai-mulai opi amang asang masoba mahami to amat tadi bata asang giat mamasu-masu amat tadi bata di ulon nami sadari terlumui ma di anak dok paromen nami song-song ni ma to amat taraza inatta sorifada asang mangolopon nasida di ulon nami sadari on bae namang musik na soba-sobai dapat namang permusik. Mau lihat memang permusik nami, nung adiwek kamu godang sobai. Sonari memang neng mangaliak maham sangkiat lihat bang kabir lihat perhorasan di ham salu natal lumui di anak dok parumen nami. Dapat to namang godang liati, dapat to namang segala guhuri ibat damang dah. Rap doh yang boru. Siano. Gabi majalah horas dia mamang permusik nami. Nungadibek kau mamang lihat-liati.
Piamang asa masih pasorat dami jo hai marhidak kana masih siukan antara wona suhu do dihamek kana wardonga tubu bae namang musikna siuki asa masih siukan jo hami alai di wala satayma di hamu boru nami bere adong dan nokuliak kami tikki di hami suhu majolo noang nama siukan so ni pangidon nami tu boru do bere mau lihat ma dapat to mamang par musik nami siuki. Jadi gaya masalah horas dah ngomong permusik nami nung ngapala sikok di kapangiran nami di kamu. Jadi songoni mah dihita namar donga tubuh di paparan do puta guru tatia bulan namari marata. Terlebih mah di bona ni hasu huton. Songod dia di somma hita patari dahulas ni rohata tu anak do parometa. Anda pi jolo tasik kopi jona hak kita pas hati tando tuboru bere. Songoni mah gaya masalah horas. Atong molo songoni atar do pak jolo majo anak do paromen nami saotik. Atar tujulu majo hamuna opat isok kamu. Hamuna opat isok kamu. Oh nga? Oke, baik persiapan. Nga?
Jewa ngasik ngarade asata jalo musita. Ngarade. Ngarade asata jalo musita. Jadi amang permusik nami. Naik pasahat to nakasilas ni nami mahami to anak do parumen nami. Ima dinaning pagugut to sirah hami to anak do parumen nami on. Baik namang musik na obarto si dapoton amang permusik nami. Dia di hita namar donga tu boleh labek kamu hatana saotik tu anak dok parumeta sina nata fasa nakin ne penasa mune. Jadi melihat ima di bunga bulu na hormatan menang luluan na ni persengapan. Di son habi ro songo suhu pai dua tumpe songo dia nak perdalan nami raja nami aparasi doli bamar buah bayi no meta alasi sada suhu do ita sada saru paro nama baik do nabi naik jadi manang na wape pabai nami naking ba tama dati om buti macam kami molo atong nama da baik to bedong. Jadi gawe masalah horas mau lihat ema di hamuna di hita namar donga tubu di saluhuk na pabai namuni na uli na denggani ima marhite ringgi sitio suara anggia matong. Tonggi mai tu gula acim tu sira pakaian di bona suhu ta atau katiki namangihut atau ngasa dapat song padok ni dua tua asa tak bulan ni si bagading main di atas ni padingdingan horas madi hita selalu namar hamaranggi totong mahita tong marsi pai ringi-ringan song ni maju saat ni hata di hita namar dongat tubu di paparan do puta guru tatia bulan namarata so nari pe tafasa ma partikian tu boru bere do di bebere upasa tai partikian tuamu. Jadi mulai tema jadi dihita boru bere bebere idok rohanami basya boru ma medok kata te mardom itu partikian ala iya dos marohamu Allah asata iya palo dos mang boru jebolo tum sada paitan na medok kata asa simpel jadi tarsono maka tulang gawe mang boru gawe dison nungarohami sian boru sian bere na parjolo nakti siya boru baru sian boru na matua na boru na gawe baru saha tu na boru na naikijang ima si tumorang sinaga dohot sagala ino tu amang boru jadi nakin na boru na si hotang lubanggaol si hoping manukalit iya jadi bolo baru jabu nyom mana sida. Gawe amang boru gawe. Jadi mulai tema dus marohat tate.
Di son nungarohami pergelenganmu. Ima na makalason. Naung mamuka parumatanggan na baru do tulang namin na poson. Do na tulang namin na poso. Anggia matutu songon hata nitu hata nong taripar di gereja nakin. Asa na pinado mude bata. Dang jadi ina sirangon ni jolma. Matutu amang guru. Anggia matutu gabe dongan ni tulangon na tulangon dongan na sarima tuai jala gabe rumah tangga na rin gadi jolota tarlungubi ma di jolo ni tuhata. Matutu amang guru. Jadi sauni makatulang di harona namin di bagai satikyon. Gabe amang guru gabe. Ido roha namin yan menghemat tiki hita. Matutu. Bolo pangiduan namin yan arong kasilas ni roha namin. Laos ditiki na Roma hami maniknuk kamu akka hula-hula nami salukna. Laos disima ni aku pasatami. Asa songon nasing ka uat tuta. Bohato lang. Gawe salah hora sa mang guru. Dos rohata. Songon ima pinang idohot amang guru nami. Mau lihat ma? Sa unima, dos marata. Jadi dihamu parmusi nami. Ala ning Roma hami madapotok hula-hula nami di bagai satikyo. Baima amang musina. Yesus kekasih jiwaku. Iya, dapat contoh musik Yesus kasih jiwaku.
jadi sonima katulang. Gabi mang boru gabi. Oti susah na tarpatu pahami dada tuis nami manakulit nami tungidope na tarpatu pahami yang dia ama tujulan nyare ba martangyang mamuak katulang saboy patupan nami akan nubeng dope maradopok kamu na salu na tulang nami song nima donon nami tuamu na salu na ulaulan nami maulate ma Gabi majalah horas di hamuna salu na raja namang boru nami akan na boru nami iboto nami akale nami salu mama bere do ibebere nami nungatung macelas itu turohan nami ima disiala haroromuna roma dapat kami marsoba tu hami raja ni hula muna dapat songo padok ni na tua asani huturin na dakadaka mardeka ni bengeveng rohamu marsoba maradopok kami raja ni hula muna dibek kamu dohot mardongan hepeng jalani isi dohonon nami anggia matong sikap ni di pasu-pasu tua madiamu gawe ni kana niula sinurin na pinahan di pas manang di hajol maun songo ni majo saat ni atanai maradopok kamuna raja ni amang boru nami kana boru nami saluna sidok boti mahami amang boru mau lihat ma sialagi dia amang boru alana naing Roma hami pasah sabi-sabi nami tuhamu asa bagak maparjongjongmu so ni ma saat nyata nami alai mau lotung sabi-sabi gajang ke pasat kami las rohani amang buru nami kana buru nami mau lihat ma katulang uberi kami do partikian di bagasa tikyon bolo petung nakin dinaro hami lausi sabi-sabi ni hamuna tulang nami nungalas perwa nami so ni ma dono nami katulang jika ada surat tasoni mang boru. Oh, abe tulang. Asonang roh mengaya sulamu soni. Gabi jala oras atong tu studio nema te mang boru ate. Gabi tulang. Gabi jala oras isi mahita majalo. Siano mato. Tulang. Gabi jala oras atong amang parmusik. Asan ni tahu na mol na tiyo binatu panuhatan. Bae na masih tiyo sa do matu hasahatan. Tulang doa hakak jadi songoni ma ala nunga sikop acara di bona ni hasuhuton rak do dia kena merdawat tubuh sonari pe hujau hami ma di raza ni hula nami na parjolo razai hula nami si manulang razai tulang nami si boro bona tulang si boro bona nyari si aturi hula pangkopar razai si tumorang hula na sumurung padyangan hula pangulian ni bapa na maranggi manalu manulang padyangan silalahi si torus si hotang pardede si tanggang manulang strip si tumorang tabunan si manulang si tanggang dabutar sahat tu hula nyopung na maranggi si daberiba padyangan si tumorang sahali mardalam mahamu raja nami utomu hami songonima ele do pangiduan nami.
terus sama tulang. Marpangi dua kami raja nami. Ala neng Roma jo hami nya marsoba tujulu ni rajai asari ding majonya parjongjong ni rajai. So ni ma elek pangiduan nami maralupo kamu na salukna raja ni hula nami. Sidok boti hami mau lihat matulang. Gawe raja nang buru. Jadi so ni mamang permusik nami. Neng borhak mahami marsoba maralupo raja ni hula nami. Bae namang godang sobai. Dapat to namang permusik nami. Iya. Borhak tidak marsoba raja ni hula ta. Raja ni buru nami doh tangan marsoba suangsong ninang ditapai hamuda muse songon hes ni huruf muna lau dalam muna mana pahami hula muna opeka raja nang buru tujuan nyaron martang yang mahami tomat tapat dengan bahasa asang giat gabe mana di hula muna di balian sinur manak pinahamuna asang giat julan nyaron gabe selas diro hita namar hula suangsong ini namar buru suangsong asang do tutu raja nang buru bagot nama hal to main nadia gata di robian horas mahami raja hula nama jalo tugadam nama di hamu raja yang buru nama raja nang buru mau lihat ma tulang ope raja nang buru di bagasan pason nengro mahami marmeme ima bere suangasoni nang buru nami ima ni nama jalo pasu do pardonga sari perdo bere do buru nami di bagasan tikyon sebagas jorona mar hite na posonai ope raja nang buru songo dia pen non pertorni meme nami tu boru tu bere nang bere nami boru nami las maro ni baramuna las maro to dumuna ser bot mara janang buru mau lihat ma tulang mau ope lihat nang parmusi nami pada bang majo godang na capur mar meme nang meo nai ma bere nang sosoni nang boru nami pada bang ma
tahu merenatio binati manuhatan. Dapat nama sejati ulas padau matu asahatan. Dapat nama permusik. Jadi songonima di hamuna saluk na raza ni hula-hula nami dok rombongan. Istirahat mazam sadok kitulang asa ujuh hami jo angke partubu muna ima raza ni hula-hula na abangan si boro. Songonima pangilan nami to raza ni hula-hula nami. La songonima di hamuna raza ni hula si jabat. Sang songonima di hamuna raza ni hula-hula nami si jabat dok rombongan. Sama partikiat tu hamu tulang pasatami partikiat. Dapat nama permusik.
mangido mangelek kami raja nami. Parhite olas ni rohata di bagasa tikyon neng romanya kai marsoba turjulu ni rajai mangelek mangido kami asa riding banyak perjongjong ni rajai songoni maele pangidon nami. Nungaritik kami amang baru bam uruti mah. Gabi masalah oras amang permusik nami. Neng borak mahami lau marsoba turjulu ni raja ni hula-hula nami. Bae namang godang sobai dapat to namang permusik nami. Iya, ingat. Iya, ingat terus. Lanjut, lanjut. Iya, tak baca, tak baca. Iya, tak baca. Oras, oras, oras. Jadi songonima di hamuna saluhna raja ni hula-hula nami nang di hula-hula ni hula-hula nami doh robonga saluhna. Marsopa hamorotu adopan nami di bek kamu marbunga-bunga tangan nami. Songo padokan ni na tua-tua nungani hutur dakka-dakka mardabuan ebeng-ebeng. Nungaro hamu marsopa di bek kamu mardongas sekepeng. Sayang giat matutuak kamang boru di sikak ni tujuluan ni ariot amang boru nami. Saya dapatan akapapagan alo mamu. Matutulang. Di anak doh boru na pinaraja. Sayang giat matubuan lala tubuan si korong dia dulu ni purbatua. Tubuan anak tubuan boru mai. Pai hutu-hutot tamai saur matua. Matutulang. Nuaing kamang boru. Ala nungaro hamu marsopa. Nuaing peneng sabion nami makamu. Gawe tulang, gawe tulang. Nahudoki tortatusi, hosing dopet. Nga? Alay amang boru. Gawe Molo tulang. peditiki nama manyabei kami. Di pasahat kami songon meme tu boru nami do hela nami las marwa mamang boru asatong mau marbaris. Gawe tulang, gawe. Nga siap kita? Jong hamu di sat rosa besawi ni hula-hulai. Asa Sambil unang nasi damar meme mardomu sambil tutiki. masabi. Iya. Asa sada tabay godang na nung asahat sabi-sabina. Iya. Jongjok kita. Namalo nami. Dinauro ka mamuron nami umar sompat tua dopan nami dia kahula-hula na do tak kasalut na karopongan. Sa hulo pi kami di aroro na sida. Markiti ak sabi-sabi laos patarume me kami pasah me kami di sokuburu do elan nami. Bay damang cukot na na partusi. Dapat to nama. Dapat to namang permusik dapat to. Iya. Oke. Nah.
boru. Naboy tarpatu pahami na gabi meme dia kaburu nami dia mo kaperkelengon nami. Tang na makulit tami akka hula-hula mo. Tungi di pihabarwa dia boy di bagasan bason dalam martangi yang tua mata debata. Anggia masong padohon na tua-tua titi natin o pahodong les ni rumah. O tiyo sa dia dia kami menaboy di pasahat tami rombongan yang kahula-hula mo. Amat tadi bata mana mangkoy dok pasu-pasuna. Matutu raja nami. Buti mamang pasahat tami sabi-sabi. Doho dia kami metua kageleng nami yon. Asa saat itu saluhut na. Tinahu mual tiyo binay tu panahatan. Baik si tiyo-tiyo los apeo tu asahatan.